Yn ystod y blynyddoedd dwytha, mae Cymdeithas Bêl-droed Cymru wedi enw da fel sefydliad sy'n gynhwysol ac yn gweithredu mewn modd sy'n cynrychioli buddiannau chwaraewyr a chefnogwyr ym mhob rhan o'n gwlad ni. Yn sgil hynny, mae yna deimlad bellach bod y tîm pêl-droed cenedlaethol yn perthyn i bawb yng Nghymru. Dim ots be di'ch oed chi, dim ots be di'ch rhyw chi, dim ots be di'ch lliw eich croen chi. Os da chi'n dod o Gaernarfon neu o Gaerdydd, o Acre Fair neu o Aberteifi, mae yna le a chroeso i chi o fewn y wal goch. O fod yn chwarae o flaen tyrfaoedd pitw yn Stadiwm y Millennium ddegawd yn ôl, mae'r Crysa Cochion bellach yn llenwi Stadiwm Dinas Caerdydd yn gyson. Ac o fod yn anturiaetha cyfrinachol ar gyfer dim ond llon dwrn o gefnogwyr pybyr yn y gorffennol, mae tripiau Wales Away bellach wedi datblygu i fod yn uchafbwyntiau rheolaidd ar gyfer cannoedd o ddynion a merched Cymraeg o bob oed. Fel mae'r amrywiol faneri sydd i'w gweld o amgylch y cae yn ystod gema Pêl-droed Cymru yn brofi, mae cefnogwyr y Crysa Cochion bellach yn tyrru o bob rhan o'r wlad a thu hwnt i gefnogi i tîm. Yn amlwg, llwyddiant ar y maes chwarae sydd wedi bod yn rhannol gyfrifol am dwf diweddar y tyrfaoedd sy'n gwylio Pêl-droedwyr Cymru. Ond, ar yr un pryd, mae adran gyfathrebu y Cymdeithas Bêl-droed hefyd wedi bod yn graff ac yn bentrus ac wedi mynd ati i greu hunaniaeth benodol ar gyfer y sefydliad a'r tîm. Mae'r defnydd o'r arwyddau'r Together Stronger, ochr yn ochr a gorau chwarae cyd chwarae, yn amlwg wedi bod yn rhan greiddiol bwysig o hynny. Oherwydd, drwy ddefnyddio y ddau slogan yma, mae'r Gymdeithas yn pwysleisio ei bod i bellach yn sefydliad cynhwysol sy'n cynrychioli Cymru gyfan. Yn hanfodol, mae'r hunaniaeth sy'n cael ei fynegu gan y Gymdeithas yn cyd-fynd yn agos efo hunaniaeth ac arferion y cyfnogwyr. Mae defnydd amlwg a chyhoeddus y Gymdeithas Bêl-droed o'r iaith Gymraeg yn enghraifft berffaith o hyn. Yn syml, mae cyfran fawr o ddilynwyr tîm Pêl-droed Cymru yn siarad Cymraeg, a felly mae'r Gymdeithas Genedlaethol bellach yn teimlo i bod hi'n bwysig eu bod nhw fel sefydliad yn adlewyrchu hynny. Ond tra mae nifer fawr ohono ni bellach yn amfalchio yn ymdrechion sylweddol yn Cymdeithas Bêl-droed ni i fod yn gynhwysol ac yn gynrychioliadol, mae agwedd llawer o Gymru tuag at yn Undeb Rygbi cenedlaethol ni yn llawer mwy negyddol. Ychydig dros ddegawd yn ôl, fe ysgrifennodd Cymdeithas yr Iaith at Undeb Rygbi Cymru i gwyno am ddiffyg ymrwymiad y sefydliad i'r Gymraeg. Ac wrth i Cymdeithas Bêl-droed Cymru ddechrau rhoi mwy a mwy o amlygrwydd i'r iaith, mae'r cwyno am Seisnigrwydd honedig yr Undeb Rygbi os rhywbeth wedi dwysau. Bod cyfrifon Trydar ac Instagram bellach yn gyfryngau holl bwysig ar gyfer creu a mynegu delwedd, ychydig iawn o Gymraeg sy'n ymddangos ar gyfrifon swyddogol at y Welsh Rugby Union. Ar yr un pryd, mae'r ffaith bod plyd tywysog Cymru yn parhau i gael ei harddangos ar grysa yn tîm rygbi cenedlaethol ni yn wrthu'n i lawer. A fe brofwyd hynny'n diweddar wrth i filoedd o bobl ofnodi deiseb oedd yn gofyn i'r Undeb newid ei logo i draig. Yn yr un modd, mae llawer o Gymru hefyd yn gwrthwynebu'r ffaith bod gan yr Undeb Rygbi noddwr brenhinol, sef y tywysog William. A phangreiwyd cwpa newydd ar gyfer gema rygbi rhwng Cymru a De Affrica yn 2007. Fe gafodd llawer eu cythruddo gan benderfyniad yr Undeb i enwi'r tlws ar ôl y tywysog William yn hytrach nag ar ôl un o wir dywysogion Cymru, sef y diweddar Rei Grafel. Ar ben hyn i gyd, am resymau nawdd, mae'r tîm rygbi cenedlaethol hefyd bellach yn chwarae i gema cartra yn Stadiwm Principality. Ac oherwydd hyn i gyd, bod ni'n parhau i gefnogi'r tîm sy'n yn cynrychioli ni ar y maes chwarae, does gan lawer o Gymru ddim unrhyw fath o ymdeimlad o berthyn at y sefydliad sy'n gyfrifol am y tîm hwnnw. Yn syml, da ni ddim yn teimlo bod yn Undeb Rygbi cenedlaethol ni yn cynrychioli ni a'n hunaniaeth ni fel Cymru. Mae'n bosib iawn bod y cyhuddiad yma o ddiffyg cynrychioldeb yn cael ei leisio'n uwch yng Ngogledd Cymru. Wedi'r cyfan,
bod gan yn Cymdeithas Bêl-droed ni draddodiad hir o gynnal gemau rhyngwladol yn y de a'r gogledd, dim tan 1997 nath tîm rygbi dynion Cymru fentro i fyny'r A470 am y tro cyntaf. A dim ond ddwywaith maen nhw wedi bod yn ôl yn Wrecsam ers hynny. Yn wir, ag eithrio y cae ras, Parc Ystradau yn Llanelli ydy'r stadiwm fwyaf gogleddol i gynnal un o gemau cartra tîm rygbi dynion Cymru. Ond, ai fel mae pethau wedi bod erioed felly? Ydy Cymdeithas Bêl-droed Cymru wedi bod yn sefydliad mwy cenedlaethol, cynrychioliadol a chynhwysol nag Undeb Rygbi Cymru o'r dechrau? Mwyn gallu ateb hyn, dwi rwan am edrych yn ôl ar ddyddiau cynnar y ddau sefydliad, a chymharu blynyddoedd cyntaf Cymdeithas Bêl-droed Cymru, a gafodd ei ffurfio yn Wrecsam yn mis Chwefror 1976, efo gwreiddiau yr Undeb Rygbi, a gafodd ei eni yng Nghastell Nedd 5 mlynedd yn diweddarach. Yn eironig, llythyr yn ymwneud â rygbi o ddosbarthyn ar gyfer ffurfio tîm a Chymdeithas Bêl-droed Cymru. Ym mis Ionawr 1876, fe yrodd G.A. Clay Thomas, sef un o Gymru Llundain, lythyr at gylchgrawn y Field, yn awgrymu y dylid ffurfio tîm ffwtbol cenedlaethol ar gyfer Cymru, i herio naill ai'r Alban neu Iwerddon. Mae'n ymddangos mai at rygbi ffwtbol oedd gohebiaeth Clay Thomas yn cyfeirio. Ond, gan un o sylogion y Bêl-gron ddath yr ymatab. Cyfreithiwr brwdfrydig o Neuadd Wyn yn Rhiwabon ger Wrecsam o Llywelyn Cenric. Roedd y bron yn 20 oed erbyn 1976, ac oedd eisoes wedi bod yn ffigwr blaenllaw yn atblygiad cynnar Clwb Bêl-droed y Derwyddon yn ei bentref genedigol, ac oedd o hefyd wedi chwarae dros grwydriad Sir Amwythig yn rownd gynderfynol Cwpan Lloegr. Yn amlwg felly, oedd Llywelyn Cenric yn bêl-droediwr brwd. Ond, oedd o hefyd yn unigolyn penderfynol, mentrus a dyfeisgar. Oedd efo'r gallu i ysbrydoli ag argyhoeddi eraill, a'r ewyllus i orfodi'r maen i'r wal, yn enwedig os oedd o'n teimlo yn gry am rhywbeth. O fewn dim o beth felly, roedd o wedi perswadio Cymdeithas Bêl-droed yr Alban i gynnal gêm yn erbyn Cymru, a hefyd wedi cyhoeddi ei hysbysiad ei hun yn The Field, i ofyn am fo'n heddwyr oedd yn awyddus i gynrychioli ei dîm cenedlaethol newydd o. Ar yr un pryd, fe benderfynodd y cyfreithiwr athletaidd fynd ati i ffurfio Cymdeithas Bêl-droed Genedlaethol hefyd, yn benodol mwyn hwyluso'r trefniadau ar gyfer gêm ryngwladol gyntaf Cymru oedd i gael ei chynnal yn Glasgow ar y 15 o Fawrth 1976. Fe anwyd Cymdeithas Bêl-droed Cymru yn swyddogol ar nos Fercher yr 1 o Chwefror 1976 yng ngwesty yr Wednesday Arms yn Wrecsam. Mae'n ymddangos mae'r Cambrian Football Association oedd enw gwreiddiol y sefydliad, ond mae byrhoedlog iawn oedd hynny gan mai The Football Association of Wales sy'n ymddangos ar frig cofnodion y cyfarfod swyddogol cyntaf. Tra mae cynrychiolwyr o nifer o wahanol glybiau oedd wedi dod ynghyd i sefydlu Cymdeithas Bêl-droed Lloegr a Chymdeithas Bêl-droed yr Alban rai blynyddoedd ynghynt, casgliad o unigolion oedd bron i gyd yn byw yn ardal Wrecsam o aelodau pwyllgor cyntaf Cymdeithas Bêl-droed Cymru. A fe ychwanegwyd ymhellach at natur blifol ac ynysol y pwyllgor gwreiddiol yma, gan y ffaith i fod yn cynnwys 2 bar o frodyr, sef Alfred a James Davies o Wrecsam, a'r Thomsoniaid o bentre cyfagos Rhiwabon. Masnachwr coed oedd George Thompson wrth ei alwedigaeth, a seiri maen oedd y brodyr Davies, tra oedd Alfred hefyd yn ymroi rhywfaint o'i amser i fod yn athro ysgol Sul. Gyfreithwyr oedd 2 o'r pwyllgorwyr cyntaf eraill, sef Llywelyn Cenric ei hun a James Brott o'r Amwythig, a chlerc yswiriant oedd swydd Edward Evans. Heb os felly, fel Cymdeithasau Bêl-droed Lloegr a'r Alban, oedd y Gymdeithas Gymreig newydd hefyd yn sefydliad dosbarth canol. Ond, tra mae traddodiadau'r ysgolion Bonedd oedd yn un o'r rhan fwyaf o weinyddwyr Bêl-droed Lloegr a'r Alban yn y cyfnod yma,
Mae'n ymddangos mae rhwydweithiau cymdeithasol y Gogledd-ddwyrain ac ardal y ffin oedd yn bennaf gyfrifol am ddod â phwyllgorwyr cyntaf Cymdeithas Bêl-droed Cymru yn hyd. Ar y gorau felly, sefydliad rhanbarthol oedd menter newydd Llywelyn Cenric. Adlewyrchwyd y plyfoldeb yma ymhellach gan gyfansoddiad y tîm nath gynrychioli Cymru ar y maes pêl-droed am y tro cyntaf, achos roedd gan bob un aelod o'r tîm gwreiddiol hwnnw gysylltiadau agos efo ardal Wrecsam neu'r Gorora. Ynghyd a phenodi ei hun yn gapten ar gyfer y gêm yn yr Alban, fe nath Cenric hefyd ddewis 5 o chwaraewyr eraill o glwb y Derwyddon a 2 o glwb Wrecsam. Croes oswallt oedd clwb William Davies, a mae'n ymddangos mae'r unig gyfiawnhad dros ddewis John Holy Edwards oedd y ffaith i fod o a Cenric yn ffrindiau, gan fod y ddau ohonyn nhw'n gyfreithwyr a fod y ddau ohonyn nhw hefyd wedi chwarae ochr yn ochr ei gilydd i'r Shropshire Wanderers. Yn wir, wedi i eni yn yr Amwythig ac heb unrhyw gysylltiad teuluol agos â Chymru, oedd John Holy Edwards eisoes wedi chwarae pêl-droed rhyngwladol dros Loegr cyn iddo fo dderbyn y gwahoddiad i fod yn aelod o dîm cenedlaethol newydd i ffrind. Yn yr un modd, roedd 11 cyntaf Cymru hefyd yn cynnwys Albanwr, sef y meddyg Daniel Gray, oedd ddim ond wedi symud i fyw i'r Iwagon a dechrau chwarae'r Derwyddon 2 flynedd ynghynt. Ond er gweitha presenoldeb y ddau estronwr yma, dim ond un aelod o dîm Cenric oedd yn enedigol o dde Cymru. William Evans o Freinbiga yn Sir Fynwy oedd hwnnw. Ond y gwir amdani oedd fod ganddo ynta hefyd gysylltiadau agos efo Gogledd-ddwyrain Cymru ac ardal y ffin. Achos nid yn unig oedd o wedi cael ei addysgu yn Ysgol Fonedd yr Amwythig, ond oedd Evans hefyd, bellach, yn frawd yng nghyfraith i George Thompson o'r Iwabon, sef, wrth gwrs, un o bwyllgorwyr cyntaf Cymdeithas Bêl-droed Cymru. Dim rhyfel felly bod rhai o gicwyr pêl mwyaf blaenllaw de Cymru wedi beirniadu dyfodiad y Gymdeithas Bêl-droed ogleddol newydd ac wedi gyhuddo Cenric o'i anwybyddu nhw wrth fynd ati i ddewis y tîm i wynebu'r Alban. Yn wir, ymatab cyntaf C.C. Chambers, sef capten clwb rygbi Abertawe, oedd i dybio mae camgymeriad oedd y cyfan. Ni allaf ond dod i'r casgliad bod rhyw all, medda Chambers mewn llythyr at bapur newydd y Western Mail. Gan ychwanegu nad oedd o na'i gyfoedion deheuol, hyd yn oed wedi clywed bod yna fwriad i chwarae gêm ryngwladol yn erbyn yr Alban, tan i Cenric gyhoeddi i dîm. Yn sgil hynny, fe resymodd Chambers mae tîm i gynrychioli Gogledd Cymru yn unig oedd mintau newydd y cyfreithiwr o'r Iwabon. Wedi'r cyfan, i fod o wedi cyhoeddi hysbysiadau mewn papurau newydd a chyfnodolion Saesnig, doedd Cenric ddim wedi trafferthu gwneud apêl uniongyrchol neu benodol am chwaraewyr o dde Cymru. A dos bosib y byddai wedi gwneud hynny os oedd o am greu tîm oedd yn wirioneddol gynrychioliadol o Gymru gyfan. Yn wir, fod C.C. Chambers a'i gyfoedion bellach yn ffafrio rygbi, roedd o dal yn ffyddiog y gallu organfod tîm o ddeheuwyr fysa'n gallu dal i tir yn erbyn unrhyw dîm o Ogledd Cymru, beth bynnag oedd siap y bêl. Fe fynegodd H.W. Davies ei gefnogaeth i Chambers trwy ddadla bod y Gymdeithas Bêl-droed honedig genedlaethol newydd wedi cael ei chamenwi, gan nad oedd unrhyw unigolion o'r de i'r llinell ddychmygol rhwng Aberteifi, Llanymddyfri ac Aberhonddu wedi cael ei hystyried ar gyfer yr ornest yn erbyn yr Alban. Yn syml, doedd y tîm oedd bellach wedi cael ei ddewis ar gyfer y gêm yn Glasgow ddim yn cynnwys cynrychiolaeth deg o dde Cymru. A felly, nid oedd Davies na Chambers yn fodlon derbyn i fod yn ddetholiad o chwaraewyr oedd yn cynrychioli gwir gryfder pêl-droed drwy Gymru ben Baladur. Ynghyd a bod yn un o swyddogion clwb rygbi Aberhonddu, roedd Davies hefyd yn ysgrifennydd ar y South Wales Football Club, sef sefydliad oedd wedi cael ei greu yn ystod mis Medi 1975, efo'r bwriad penodol o drefnu gemau cynrychioliadol rhwng chwaraewyr rygbi gorau de Cymru
a rhai o glybiau mwy o blaenllaw de-orllewin Lloegr. A yn sgil dyfodiad diweddar y clwb rhanbarthol hwnnw, roedd gyn gicwyr pêl de Cymru fudiad oedd yn cynrychioli i hardal nhw yn barod. Cam syniad llwyr felly yn ôl Chambers, fysa esgus bod y Cymdeithas Bêl-droed o gleddol newydd yn cynrychioli buddiannau pob chwaraewr o Fôn i Fynwy. Mewn ymgais i newid hynny, a chryfhau ymhoniadau cenedlaethol sefydliad Cenric, fe wahoddwyd Chambers a Davies i fynychu cyfarfod Cymdeithas Bêl-droed Cymru yn yr Amwythig ym mis Mai 1876. Ond ni nath naill na'r llall fynychu. A felly, ni chafodd y rhwyg gychwynnol yma rhwng pêl-droedwyr y de a'r gogledd i datrys. Fe gadarnawyd hynny pan lansiodd Cymdeithas Bêl-droed Cymru gystadleuaeth gwpan cenedlaethol y flwyddyn ganlynol. Tarodd tua 3/4 y tima nath gymryd rhan yn y twrnament cyntaf yn dod o'r gogledd-ddwyrain neu'r gorora, yr unig glwb o dde Cymru oedd yn awyddus i gystadlu oedd clwb rygbi Abertawe. Mwyn hwylystod, fe drefnwyd mae Aberystwyth fysa gwrthwynebwyr y tîm o Forganwg yn y rownd gyntaf, gan mae Aber oedd yr ail dîm mwyaf deheuol yn y gystadleuaeth. Ond, ni chynhalwyd yr ornest honno yn y pen draw, gan i Abertawe dynnu nôl. Wedyn iddyn nhw ar ddeall, mae twrnament pêl-droed yn hytrach na rygbi oedd y gystadleuaeth newydd oedd nhw wedi gobeithio cymryd rhan hynny. Wedi hynny, nath na fwy na degawd fynd heibio cyn i unrhyw glwb o'r de fentro cystadlu am y gwpan bêl-droed genedlaethol. A wedi i Lanfair y Muallt golli o 8 gol i 1 yn rownd gyntaf 1888, fe gafodd Aberdâr grasfa o 15 gol i 1 gan yr Amwythig y flwyddyn ganlynol. Adlewyrchiad pellach o natur ranbarthol yr ymryson cynnar am gwpan her Cymru a'r gorora, fel y tueddwyd i alw'r gystadleuaeth, ydy'r ffaith bod 40 o'r 17 rownd derfynol gyntaf wedi cael eu cynnal yn Wrecsam, a'r cae cricet yn rhoi soswallt gyfagos o lleoliad 2 o'r 2 ffeinal arall. Hyd yn oed wedi i glybiau o'r de ddechrau profi mwy o lwyddiant yn y gystadleuaeth yn ystod blynyddoedd cyntaf yr 20th ganrif, fe barhaodd y Cymdeithas Bêl-droed i fod yn gyndyn o symud y gêm derfynol o'r gogledd-ddwyrain. Wedi i Aberaman Athletic deithio i Wrecsam ar gyfer rownd derfynol 1953, fe orfodwyd pêl-droedwyr Aberdâr i wneud yr un fath y flwyddyn ganlynol ac yna eto yn 1955. Yn wir, ni chafodd ffeinal Cwpan Cymru i chynnal yn y de, nes i Gaerdydd a Phontypridd gyrraedd y rownd derfynol yn 1912, a honno oedd y ffeinal gyntaf i gynnwys 2 glwb deheuol. Yn yr un modd, bod Cymdeithas Bêl-droed Cymru wedi cynnal 1 gêm ryngwladol yn Abertawe yn 1894 ac un arall ar Bar Cararfaen Nghaerdydd 2 flynedd yn diweddarach, ni ddechreuwyd rhannu gemau Cymru yn fwy cyfartal rhwng y de a'r gogledd nes dechrau yr 20th ganrif. Ar y cae ras yn Wrecsam oedd y mwyafrif llethol o gemau cartra Cymru yn cael eu cynnal tan hynny. Heb os felly, yn ystod chwarter canrif cyntaf i bodolaeth, oedd Cymdeithas Bêl-droed Cymru wedi chanoli ar ardal Wrecsam. Yno oedd cartra y tîm cenedlaethol, ac oedd dylanwad clybiau y gogledd-ddwyrain dros y sefydliad a chystadleuaeth Cwpan Cymru yn hynod o gry. A nid pêl-droedwyr Victoraidd de Cymru oedd yr unig rai i gael eu cythruddo gan y plyfoldeb yma. Yn wir, ychydig dros 2 blynedd ar ôl ffurfio Cymdeithas Llywelyn Cenric, fe benderfynodd rhai o glybiau y gogledd-orllewin adael y sefydliad hwnnw a chreu i Chymdeithas Bêl-droed amgen eu hunan, oherwydd i bod nhw'n teimlo nad oedden nhw'n cael chwarae teg. Un rhwystredigaeth amlwg oedd amharodrwydd Cenric a'i gyd-bwyllgorwyr i ddewis chwaraewyr o'r tu hwnt i'r gogledd-ddwyrain a'r gororau ar gyfer y tîm cenedlaethol. A hynny bod pêl-droedwyr Bangor wedi dangos i gwerth drwy gyrraedd rownd gynderfynol Cwpan Cymru yn 1878. Adlewyrchwyd yr aniddigrwydd yma ynglŷn â natur anfarthol a cheedig tîm Cymru, wrth i un gorllewinwr awgrymu y dylid ailenwi'r Gymdeithas Genedlaethol
yn Cymdeithas Bêl-droed, Wrecsam a'r Cylch. Ond anghydfod ynglŷn â gêm gwpan drwg eithrynged rhwng Bangor a Sêr Gwyn y Dre Newydd oedd y Catlydd a arweiniodd at y rhwyg rhwng y dwyrain a'r gogledd yn y pen draw. Fe gwyniodd Bêl-droedwyr Bangor bod eu gwrthwynebwyr o Sir Drefaldwyn wedi ymroi i chwarae budur o bob disgrifiad yn ystod yr ornest honno, gan eu rhegi nhw a hyd yn oed eu bygwth nhw efo anabledd. Ond, yn hytrach na diarddel y Dre Newydd o'r gystadleuaeth, fe benderfynodd cynrychiolwyr y Gymdeithas Genedlaethol ddiystyru honada Bangor a gorchymyn i'r clybiau ail chwarae'r gêm yng Nghoes Oswallt. Wedi ei pechu, fe benderfynodd swyddogion Bangor efo nhw wedi cael digon. Ac yn dilyn cyfarfod efo cynrychiolwyr o glybiau Caernarfon, Conwy a Llandudno ymysg eraill, dath y Northern Welsh Football Association i fodolaeth ym mis Hydref 1879. Ac efallai bod enw eu sefydliad newydd nhw yn awgrymu na'r bwriad oedd i greu Cymdeithas ranbarthol lai fysa'n gallu bodoli ochr yn ochr a phrif Gymdeithas Bêl-droed Cymru. Mae'n amlwg mewn gwirionedd bod gan y gorllewinwyr gynlluniau llawer mwy na hynny. Yn wir, mae clybiau o Sir Gaernarfon oedd yn gyfrifol am ffurfio y Northern Welsh Football Association, roedd y Gymdeithas newydd hefyd yn agored i dimau dwyreiniol o Sir y Fflint a Sir Dinbych. Fe greuwyd ail gystadleuaeth gwpan ar gyfer yr aelodau ac eithwyd ati i herio statws tîm cenedlaethol Cymru hyd yn oed, drwy ffurfio tîm dethol newydd efo'r bwriad o drefnu gemau rhyngwladol llawn rhwng cynrychiolwyr y Northern Welsh a themau cenedlaethol Lloegr, yr Alban ac Iwerddon. Yn syml felly, drwy sefydlu Cymdeithas newydd, oedd clybiau y gogledd orllewin yn gobeithio creu her wirioneddol i statws genedlaethol Cymdeithas Bêl-droed Cymru. Ond, oedd hi'n rhy hwyr. A hwytha eisoes wedi ymylodi efo sefydliad Cenric, ychydig iawn o glybiau oedd yn fodlon cefnu ar y Gymdeithas Genedlaethol gydnabyddedig a chefnogi achos y dyrnaid o glybiau gorllewinol. Yn wir, mae'n ymddangos mae Rhyl, Rhuthun, Llanrwst, Bae Colwyn a Dinbych oedd yr unig 5 clwb o'r dwyrain i Sir Gaernarfon nath ddewis ymylodi hefo Cymdeithas Bêl-droed yn Northern Welsh. Yn yr un modd, gan fod Cymdeithasau Bêl-droed gwledydd eraill Prydain eisoes yn cydnabod y tîm cenedlaethol oedd yn chwarae'n Wrecsam, fe fydd yn rhaid i dîm dethol y Northern Welsh fodloni ar gemau yn erbyn clybiau a thema sirol fel Swydd Stafford a Lerpwl a'r Cylch, yn hytrach na gornesta ryngwladol yn erbyn tima llawn Lloegr, yr Alban ac Iwerddon. Yn sgil hynny, ag anghytuno mewnol rhwng yr aelodau, bywyd byrhoedlog iawn gafodd y Northern Welsh Football Association yn y pen draw. A drwy ddewis 3 chwaraewyr clwb Bangor i gynrychioli eu tîm dethol nhw yn erbyn Lloegr yn 1885, fe lwyddodd Cymdeithas Bêl-droed Cymru i adennill i gafal ar y gogledd i gyd. Dyna ddim pwrpas i'r sefydliad gorllewinol mwyach, a felly fe ddath Cymdeithas Bêl-droed amgen y Northern Welsh i ben y flwyddyn ganlynol. Ond, hyd yn oed wedyn, fe barhaodd Bêl-droedwyr De Cymru i fod yn eithaf hunan lywodraethol. Sefydlwyd Cymdeithas Bêl-droed De Cymru a Sir Fynwy yn 1893, a i raddau mawr, y sefydliad rhanbarthol hwnnw oedd yn gyfrifol am weinyddiaeth Bêl-droed clwb yn y De nes yr ail ryfel byd. Fe barhaodd Wrecsam i fod yn gartref ar bencadlys Cymdeithas Bêl-droed Cymru nes mor ddiweddar a 1985. Ac adlewyrchiad arall o barhad hir dymor yr haniad daearyddol rhwng Bêl-droedwyr y De a'r gogledd ydy'r ffaith nad oedd gan Gymru gystadleuaeth gyngrair genedlaethol nes 1992. Cyn hynny, ond na 2 gystadleuaeth ranbarthol efo enwa tebyg iawn wedi gweithredu ochr yn ochr ei gilydd am yr rhan fwyaf o'r 20th ganrif, sef y Welsh League South yn y De yn amlwg a'r Welsh National League yn y gogledd. Yn fwy dryslyd byth, tan iddyn nhw gael eu hailfrandio o fis dwytha, roedd y Welsh National League, y Welsh Alliance League a'r Welsh Football League i gyd yn bodoli ochr yn ochr ei gilydd ar drydydd lefel y pyramid cenedlaethol.
Dim ond yng Ngwyneb bygythiad posib i statws Cymru fel cenedl bêl-droed annibynnol y penderfynwyd bod angen mynd ati i ffurfio un prif gynghrair genedlaethol. Ac yn amlwg felly, bod yr arwyddau wedi bod yn gysylltiedig a bathodyn y tîm cenedlaethol ers 1951, dim ond yn gymharol ddiweddar mae pêl-droedwyr yn gwlad ni wedi dechrau gweithredu'n unol ar dywediad gorau chwarae, cyd chwarae. Ond, be felly am y chwaraewyr rygbi? Dwi wedi cyfeirio'n barod at y South Wales Football Club, sef sefydliad oedd wedi cael ei ffurfio yn 1875, yn benodol mwyn trefnu gema rhwng chwaraewyr rygbi gorau de Cymru a chlybio mi o blaenllaw de orllewin Lloegr. O fewn 3 blynedd, oedd y tîm dethol yma wedi cael ei ddisodli gan Undeb ranbarthol. Bwriad y South Wales Football Union oedd rheoleiddio rygbi yn y de a datblygu'r gamp yno drwy drefnu mwy o gema cynrychioliadol. Ond buan iawn y dechreuodd pobl golli ffydd yn y sefydliad newydd, oherwydd diffyg trefn a diffyg uchelgais honedig y swyddogion. Yn sgil hynny, fe benderfynodd Richard Meilyr, sef ysgrifennydd egnïol a phenderfynol Clwb Athletig Casnewydd, fynd ati i sefydlu tîm cenedlaethol ar ei liwt ei hun, heb gefnogaeth gan Undeb Rygbi de Cymru. Menter breifat oedd gêm gyntaf tîm rygbi cenedlaethol Cymru felly, ac o ran y sgôr, oedd hi ddim yn fenter lwyddiannus. Blackheath yn ne-ddwyrain Llundain oedd lleoliad yr ornest hanesyddol, a gafodd ei chynnal ar ddydd Sadwrn y 25 o Chwefror 1881, ac yn naturiol felly, Lloegr oedd y gwrthwynebwyr. Yn arian heddiw, fe enillodd y tîm cartra o 82 pwynt i ddim, gan sgorio 3 chais ar 10. A mae'n debyg bod un o chwaraewyr Cymru wedi honni yn ddiweddarach bod ei dîm yn lwcus i gael dim. I radda, diffyg trefn oedd wrth wraidd y grasfa, oedd Meilyr wedi methu trefnu gêm dreial o flaen llaw, a felly, doedd chwaraewyr Cymru heb gael cyfle i ymgyfarwyddo efo'i gilydd cyn y diwrnod mawr. Ar ben hynny, oedd Cymru hefyd wedi gorfod ffindio 2 chwaraewr ar y funud ola, gan fod 2 o'r unigolion oedd wedi cael ei dewis yn wreiddiol heb droi fyny. Ond, gweitha y canlyniad echrydus a'r amgylchiadau eitha siambolig, un peth oedd o blaid Richard Meilyr oedd y ffaith bod ei dîm yn ddaearyddol o leia, yn dipyn mwy cynrychioliadol o Gymru gyfan na thîm pêl-droed cenedlaethol cyntaf Llywelyn Cenric 5 mlynedd ynghynt. Yn wir, mwyn trio enyn cefnogaeth eang i'w dîm, mae'n ymddangos bod Meilyr wedi mynd allan ei ffordd i ddewis chwaraewyr o nifer o wahanol drefi ac ardaloedd. A yn sgil hynny, o tîm rygbi cenedlaethol cyntaf Cymru yn cynnwys unigolion o Gasnewydd a Chas Gwent yn y de-ddwyrain, o Hwlffordd yn y de-orllewin, ac hyd yn oed o Fangor yn y gogledd. Godfrey Derbyshire oedd y gogleddwr, ond celwydd gola mewn gwirionedd oedd yr honiad i fod o'n cynrychioli Bangor, oherwydd yn ardal Manceinion oedd wedi cael ei eni, ac yn ysgolfonedd rygbi a phrifysgol Rhydychen gafodd ei addysg. Cysylltiad Derbyshire efo Sir Gaernarfon oedd fod ei deilio yn berchen ar chwareli Gwynithfaen ym Mhenmaen Mawr a Threfor. A'n sgil hynny, neuadd Pendyffryn ym Mhenmaen Mawr oedd cartra Derbyshire pan gafodd o i ddewis i gynrychioli Cymru. Ond, bo hynny wedi galluogi Godfrey Derbyshire i chwarae i glwb cricet Bangor, mae'n ymddangos na ffantasi llwyr oedd yr awgrym efo o hefyd wedi cynrychioli y ddinas honno ar y cae rygbi. Yn wir, mae'n debyg mae'r ornes ryngwladol yn erbyn Lloegr oedd y gêm rygbi gyntaf oedd Godfrey Derbyshire wedi bod yn rhan o'n ers dros 2 flynedd. A mae hynny'n cadarnhau mae cael ei ddewis am resymau daearyddol nath o yn hytrach nag oherwydd i fod o'n chwaraewr rygbi o fri. Yn yr un modd, mae'r honiad bod cynrychiolwyr o glwb rygbi Bangor wedi mynychu y cyfarfod a gafodd ei drefnu i sefydlu Undeb Rygbi Cymru 2 wythnos ar ôl y gêm yn Blackheath, hefyd braidd yn gamarweiniol. Wedi'r cyfan, yn wreiddiol
bod aelodau clwb Bêl-droed Bangor wedi chwarae Bêl-droed a rygbi ochr yn ochr a'i gilydd, dim ond am ychydig fisoedd oedd y trefniant hwnnw wedi para. Fe benderfynodd y clwb gefnu ar gamp y Bêl Hirgron yn mis Medi 1877, ac ni sefydlwyd clwb rygbi arall yn y ddinas nes 1929, dros hanner canrif yn diweddarach. Felly, doedd clwb rygbi Bangor ddim hyd yn oed yn bodoli yn 1881. Ond eto, mae bob adroddiad papur newydd o'r cyfnod yn mynnu bod yna gynrychiolwyr o Bangor yn bresennol yng ngwesty'r castell yng Nghastell Nedd ar y noson y cafodd Undeb Rygbi Cymru ffurfio. A mewn ffordd, roedd yr honiad yma'n gywir, achos fe oedd na chwaraewyr rygbi o'r gogledd orllewin yn y cyfarfod ar y 12 o Fawrth 1881. Ond, fel yn achos tîm cenedlaethol Richard Meilyr, doedd pethau ddim cweit mor syml ag oedden nhw'n ymddangos. Ac eithrio Bangor, clybiau deheuol oedd pob un o aelodau cychwynnol Undeb Rygbi Cymru. A felly mae'n debyg mae ymgais i drio cyfiawnhau ymoniadau cenedlaethol y sefydliad newydd oedd yr honiad yma bod yna glwb o'r gogledd wedi bod yn rhan o'r cyfarfod ffurfio. Ond mewn gwirionedd, unigolion o Goleg Crist yn Aberhonddu oedd y cynrychiolwyr o Bangor. 2 blynedd ynghynt, oedd yr ysgolfonedd yn Sir Brycheiniog wedi cael prifathro newydd, sef y parchedig Daniel Lewis Lloyd, oedd, cyn hynny, wedi bod yn bennaeth ar Ysgol Friars. A chymaint oedd poblogrwydd Lewis Lloyd tra oedd o ym Mangor, nes fod nifer sylweddol o'i ddisgyblion o wedi penderfynu ei ddilyn o'r de pan nath o symud i Aberhonddu. Fel nifer o brifathrawon eraill y cyfnod, oedd Daniel Lewis Lloyd yn rhoi pwyslais mawr ar unwedda chwaraeon tîm fel ar addysgiadol. A mae'n debygol iawn felly, mae'n naillai fo, neu rhai o'i ddisgyblion o oedd yn cynrychioli Bangor yn y cyfarfod yng Nghastell Nedd. Gweitha yr ymdrechion cychwynnol i wneud i dîm ac Undeb Rygbi Cymru ymddangos yn endidau gwirioneddol genedlaethol felly. Does na ddim modd gwadu mewn gwirionedd, mae'r de oedd unig ffocws y ddau am amser hir iawn. Wedi i Hugh Vincent o Gaernarfon gael ei ddewis i chwarae yn ail gêm rhyngwladol tîm Rygbi Cymru yn 1882, ychydig iawn o gleddwyr gafodd yr un fraint yn ystod y ganrif a ddilynnodd. Yn wir, hyd heddiw, dim ond 2 o frodorion Sir Feirionnydd a 2 o frodorion Sir Dinbych sydd erioed wedi cael ei dewis i chwarae i'n tîm rygbi gwrywaidd genedlaethol ni. Ac ar yr un trywydd, mae yna fwy o ddynion wedi mynd ymlaen i chwarae rygbi dros Gymru ar ôl cael ei geni ar y môr nac ar ôl cael ei geni yn Ynys Môn. Ond wedi deud hyn, y gwir amdani ydy mae chydig iawn o ddiddordeb oedd na mewn rygbi yng Ngogledd Cymru tan 10 dwytha yr 20th ganrif. Bod Undeb Rygbi Gogledd Cymru wedi cael ei ffurfio yn 1931, dim ond 9 aelod oedd gan y sefydliad hwnnw'n wreiddiol, a fe barhaodd nifer y clybiau oedd yn bodoli yn y gogledd i fod yn fychan iawn tan y 1970au. Yn syml iawn felly, am gyfnod hir iawn, doedd na ddim gofyn i Undeb Rygbi Cymru weithredu fel sefydliad gwirioneddol genedlaethol. Ond be felly am ddefnydd yr Undeb o blyd tywysog Cymru? Mae'r symbol hwnnw wedi ymddangos ar grysa yn tîm rygbi cenedlaethol ni reit o'r dechrau. Yn wir, o'i gymharu efo maint y bathodyn presennol, roedd y plu ar flaen crysa tîm Richard Meilyr yn 1881 yn anfarth. Ond, nid yn Undeb Rygbi Cenedlaethol ni ydy'r unig fudiad chwaraeon Cymreig i fabwysiadu y 2 pluen fel arfbais. Tra mae'r plu wedi ymddangos ar festia athletwyr a bocswyr amatur o Gymru yn y gorffennol, mae nofio Cymru, hoci Cymru a Cymdeithas Bêl-droed Cymru ymysg eraill yn parhau i'w defnyddio nhw fel logo hyd heddiw. Mewn gwirionedd felly, mae'r defnydd o'r symbol dadleuol yma fel bathodyn cenedlaethol ar gyfer Cymru yn parhau i fod yn gyffredin iawn. Ond, efallai, mae'r datgeliad mwyaf trawiadol erbyn heddiw
ydy'r ffaith mae plu tywysog Cymru oedd arfbais wreiddiol yn tîm Bêl-droed cenedlaethol ni. Ymddangosodd y dair pluen ar grysa'r pêl-droedwyr nath wynebu'r Alban yn 1876 a 1877, cyn i Gymdeithas Llywelyn Cenrig fabwysiadu draig yn dal pêl fel fathodyn ar ddechrau y 10 canlynol. Ac ar yr un pryd, fe nath na chydig o Gymraeg gael ei ychwanegu at yr arfbais hefyd, wrth i'r geiriau Cymru am byth ymddangos ar y bathodyn newydd, ochr yn ochr a the Football Association of Wales. Felly honni, nad ydy defnydd y Gymdeithas Bêl-droed y Gymraeg yn rhywbeth hollol newydd o bellffordd. Ond fe ddylid nodi, serch hynny, bod y gair Cymru wedi ei sillafu'n wallus efo 2 yn wreiddiol. Ond fe gafodd hyn ei gwiro erbyn diwedd y 14th ganrif ar 15, cyn i'r geiriau gorau chwarae, cyd chwarae ymddangos ar fathodyn y tîm cenedlaethol am y tro cyntaf hanner canrif yn ddiweddarach. Ond felly bod hada rhai o'r nodweddion cynhwysol ydyn ni'n ymfalchio yn nhw erbyn heddiw wedi cael eu plannu ddegawda lawar yn ôl, camsyniad llwyr fysa trio honni bod Cymdeithas Bêl-droed Cymru wedi bod yn gynrychioliadol o'r wlad gyfan ers y dechrau. Ac yn yr un modd, gweitha yn brechion y sylfaenwyr i awgrymu fel arall, sefydliad rhanbarthol oedd Undeb Rygbi Cymru am amser hir iawn hefyd. Yn syml, ychydig iawn o ddiddordeb oedd na mewn rygbi yng Ngogledd Cymru, felly dyna ddim cymhelliant i'r Undeb i fynd ati i genhadu y tu hwnt i'r de. Ond, yn sgil dyfodiad ser fel Robbie McBride, George North a Josh Navidi, sydd i gyd efo cysylltiadau Ynys Môn fel mae'n digwydd bod, erbyn hyn, mae gan y Gogledd bresenoldeb llawer mwy amlwg o fewn ein tîm rygbi cenedlaethol ni. Ac ers ffurfio RGC 1454 yn 2008, mae gan y Gogledd hefyd bellach ei dîm rygbi rhanbarthol lled broffesiynol ei hun. 2 blynedd yn ôl, fe chwaraeodd prif dîm Cymru gêm arddangosiadol ym Mae Colwyn. Ac ers rai blynyddoedd bellach, Parc Eirias ydy cartref swyddogol y tîm o dan 20 cenedlaethol hefyd, sef ail dîm y dynion i bob pwrpas. Beth bynnag da ni'n ddeud am Gymdeithas Bêl-droed neu Undeb Rygbi Cymru felly. Fedrwn ni ddim bellach gyhuddo y naill na'r llall o fod yn sefydliad hollol rhanbarthol. Erbyn hyn, mae'r ddau fudiad wedi hen ehangu eu gorwelion ymhell y tu hwnt i ddim ond Wrecsam a'r cylch.